Mamzo. Mamzo. Awu umawawa wam. Hayi, hayi. Ufane wanditeketisa. Hayi ndakubona Mamzo zimambarishile. Tshonge makeup ngathi isidumbu. Ndicela laa mpahla. Hayi, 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 hayi. Ungabi nangxaki mntanam. Umamakho uza kubetha ngalaa khombo yakho yeshori. Hayi, hayi, hayi Mamzo. Andifuni pizza nescore nepayi nescore. Ngoku ndifuna laa mpahla mna. Hayi zange ndaxakwa. Ndina 16 years ndixakwa nam. Hayi nam kudala ndibona ndikhula apha ikhadi lam lisiya ezithaveni apha. Thenga isavana. Hayi ndikhandinike laa mpahla Mamzo. Hayi mawawa ndiyabona yaqina. Hayi, hayi Mamzo. Nam ndifuna ndiziyele phaa. Dala ndabona abantu bangomama apha. Bahamba ngabo phaa abaphambili. Tsala iimali zabantwana apha. Ngangabo bapeyayo. Masapha laa mpahla mam ndiziyele nam phaa. Ndifuna uzithengela ipizza. Ndibona uba kushota ntoni apha endlini. I-oil. Ndithenga zibe 2 eze-oil. Ndizibeke phaa. Mawawa mandingabeki 10 cents wena ubeke 2 bob. Hayi ndinivile nomakasinxishi. Ndisizinelaphola phaa. Imande ntontoni. Niphola ngeengudu zesavana phaa. Hey. Bakhe ndaphuma apha mawawa. Hayi sisono into yoba ngumntana. Umuntu omdala angabi nantloni. Siyothatha ikhadi lomntana asifake esikoparini. Abambise for isavana. Yhu, hayi sisono. Yhu, isavivi. Yazi loo nto? Oko ndibona abantu abangoomama namhlanje besihla besenyuka. Yhi, bayaplana ikhadi lakasasa. Hayi sothenga nto namhlanje, sento namhlanje. Abaplani nge-oil inyukileyo. Abayani nge-oil le inyukileyo i-oil. Ho, hayi niye sonengena izulu nina. Yes, Nxishi. Hayi ndimxelele umnozala apha endlini. Hamba njani apha kuwe wena? Hey. Yhu, awuyibonanga into omendala. Ifake le bhegi yayo ye-200. Gqiba yathi ma-high chops. Hayi into omendala. Abusweni, yhu, imhlophe. Ingathi khange bemnyama mama. Ungacimfa uyapha kwi-interview. Kanti uyihlapha ezantsi. Uyotyela imali yethu yendohla, uyophathisa vivi. Imali yethu yendohla yakasasa iphelela phaa. Yhu, hayi Nxishi, suyithethe loo nto. Unozala wam, hayi jonga uyekele uba ngunombi ngoku. NguBeyonce. Hayi jonga, hayi bayayifaka le makeup yabo sana. Bayabhukuza, hayi nje kancinci sana. Yhu, he. Hayi, bayitya imali yethu yendohla. Yabona ngoku? Funeka siqokelele bonke abantwana. Ngoku umntana ngumntana abe lapha. Sibhale ngebhodini, sifuna iimali zethu kwabazali bethu. Ya, viva, ndikuwe qabane mawawa. Nam ndifuna loo nto, sizowubhala ngoku. Siphakamisane noonyana. Oonyana kaloo nabo bayazifuna izitoklekesi. Funeke senze njalo. Viva, masibe banye bantwana. Simlwe loo mkhwa wotyiwa ngeemali zethu abezantsi ngeesavivi. Sisonke. Viva. Sisonke, sisonke.